kila kitu mtu anafanya kwangu, sikifanya juu ya babangu, sikifanya juu ya mamangu, sikifanya juu ya kakangu, juu ya dadangu, na kifanya kwangu naona resulta yangu inanisaidia. Hiyo sasa nikipiga pompage push up sipigie way, unasikia, najipigia mimi mwenyewe. Ndio nitafuta kuambia make, ukikula kitu kya mzuri uzanika kuko mwatakia kuletea kyo hivi ifo we kwanza nyuma ujipatie yake, unasikia gisu cha kuwa mtu mzima, unasikia pale vile juu maisha tu kwamo inadepend kwanza na we bro. Hautasema unapenda mwingine mtu wakati upeko unajichukia. Hautasema wakati uko mtu wa kucomplain, mtu wa kulaumu, useme utakia letea mtu mwingine furaha, bila vitowezekana. Unasikia, jo ile ujue na utile mwakili, kila kitu tutafanya dipendi na we, dipendi gisi unaishi zile saa watu wakuone. Saa uko fasi uko wepeke, uko izole, unajiambiaka nini, unasemaka nini juu yako. Hautakuwa unajisemeaka mabaya ama unakuwa mtu wa kusirikia progression ya wengine.